Атынсонунларга балаганыйын уонаксыз күнүнеага бүтүн дойдурдунан ытыллар буйбарга Нюрба районугар белемнени үгене. Оройон үрдүнан 19 муниципалнын терилли бар, онно барыта 32 буйбардыр участок үлелияга. Сихли Валентина Кириллина сюжетыгар. Нюрба районугар бүгүнкү күнүнеага тургунан барыта уонагыз тыгынча 3-6 сетте буйбардачы испихекке кирбит. Белеген да бу испихек чол кайданар. Балаганыйын 10 сетте күнүгер кейхи уонагыз часка Чопчу, кас буйбардачы бары беллеге. Манытахнан открепительный достоверениены 36 буйбардачы бетин участогыттан келен ылбыт. Бияка улуска 32 хамыйлылары билген, кас нехлекая бар, ондан юр бу коротагар 10 хамыйлак бут. Олар билген өл елоролар, бу хэттес чыгаттан келен открепительный достоверения бер алоролар. Ота кора кабаражынларга, или ханар командиров кабаражынларга открепительный берерлер. Хитин атек бары, түгінден чоган тоғынан таяқ бу күндерге бахары келді, жүксе кора кабар студентлер бар испехка кейділдер, өлім бұғанна кенлерге әбі открепительныйлар уже білген нағамды кейдеммет. Оройонға нықырнағы қайыны байытар комбинат вақтавай бөлігі бар. Вақтавиктар ғанан бұйбардыр қамығыя анал күн анабыт. Манна бұйы бұйы ағар бұтынан 500 тақсы кей өлдегі жер болуға бұғынақ сұшығылаға. Өлім бұғанна бұжанларға бұйығы қамығыя бұт, тәрейеға, досрочны коластағына, ота хулокинна коластағына. Ота бұйбар бұғын екі қаны күнінен, онна қамығыя шерін атлаққанда коластағына ұйтықтары. Ота бұйығы қанына бар бұйығы бәбі жон бұт, ұлыс бұ жона, онна атын сеттен кәрбедірісе оқтақтырып, коласты бұрабы ұлалылар. Кенеке таққанда срочны коластан барындар керендер, мұнда опсай ақсаңын керен беректі бұйығы ұлыс бұ түгір. Нюрба куратыгар 10 буйбардыр қамығыя үлелер. Сүрбеттін тақсасыл буйбарғы үлелебіт Виктория Николаева тәрінен кәннеке сыларға жон көхтөқті күттар бол бұд. Буйбардачы күтті та үлбәбіт, вообще кәннеке буйбардырға күрдік. Оны біле ұрқы күрдік, нағабаран бі бәбіт әпі буйбарға кәрінде дағы тасылығы жевапыт. Ұрыс біле де кәрі ені бәхәк кәлім буйбарған ендем болар. Ондық дейін хоқ, оғының бар жонна бәлері сознательна. Уже были сознания, хаяфт, бедер, бубер, дыбевит, ток потом эти опыты надо ден, она антуран келеллер бубарт. Мантаханан малжар нехилегер жалта бахылыгын бубара болу. Бүгін күнге 12 бу нехилег олақтағы болжағынын нигер оластабыд. Валентина Кириллина, Эдгар Николаев, Саха телевидениете, Нюрба.